Сябры, добрага дня. Ось, зноў сёння цудоўны, выдатны дзень. Прыйшла пасылачка, на гэты раз ужо не з гадзіннічкам, а з акулярамі. Акуляры драўляныя, распакоўваем з вами і глядзім. Вот. Такая вот скрынька кардонная. И внутри цилиндрик. По идее, он павінен быць драўляны. Так, сапраўды, бамбукавы драўляны цыліндр. Ось. Лагатып Boba Birds. Тут з этой часткі зроблена такая каёмочка. Зачыняем. Ось такая ось крышечка. Ось такая внутренняя частка. Внутри укладочка аб тым, што ёсць все зроблена натурального. Трэба натуральнае все падтрымліваць. Мешочек. Внутри у мешочку стилизованная сурветочка. И сами окуляры. Так. Ось внутри дужки. Белые, а снаружи черные. Так, ну и давайте поглядим на сами окуляры. Да, сами окуляры не ў дрэве, а дрэва тут только дужки драўляныя, а окуляры металличные, сама оправка металличная. Значит, линзы будут пластиковые, але у линзаў есть светопропускаемость, по-моему, 400. Вот. Ну и выглядаюць яны ось так ось. Так, что тут нам перашкаджае? Вот. Как бы чакалось, что будут полностью драўляныя, но однако, что маем, то маем. Ну, на гэтым все. Спасылочка на окуляры будзе в описании. Там можно знайсці другие окуляры, у якіх можна зрабіць вось тут напісанне свайго лагатыпу. Вот. Ну, на гэтым все. Усяго найлепшага. До наступнага разу.